كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Всегда читаю, что человека нужно любить ради Аллаха. Я бы хотела узнать смысл, каким образом не любить мужа ради Аллаха. ТӀаккха АллахӀан дуьхьа адам дукха дезар, и хӀунда дезаш вайна АллахӀан дуьхьа дукха? Иза бусулба хилар, иза АллахӀан муьтӀахь хилар, иза муьтӀахь волан дела. АллахӀа бохуш долу дин цо тӀеэцсан дела. Цундела и таг АллахӀан дуьхьа дукха веза веза вай. ХӀусамда иштта, масалан, иза АллахӀан лай хиларна, и бусулба хиларна, АллахӀаца йолу юкъаметтиг цунна чӀогӀа мел хуьлу а, тӀаккха АллахӀан дуьхьа дукха везар чӀогӀа хила деза. Иштта хӀусамден хьокъехь бусулба хиларна а веза иза, иштта вуьшта шен хӀусамда хиларна, тӀаккха кхин болу безам хуьлу цуьнга. Амма делахь кхин безам цуьнга хилар шен хӀусамдега, и цо цхьа дуьхьало еш яц, Делан дуьхьа иза дукха везар.